Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailaisinai chini Staff Selection Commission ni bisingtwi chini Multitasking Non-Technical Staff Examination 2020. Friends song, omo wngkha chini, friends song, je ang bwskango nokno samani 2 tarik theke 5 tarik ni bisingo Staff Selection Commission ni bisingtwi madhyamik pass ni job ni notification rwnai hwnwi samani, aboni notification nongkhorkha. Friends song, chwng Staff Selection Commission ni bisingtwi proti bosor no 12 pass, graduation complete tei madhyamik ni pass ni je multitasking non-technical staff ni notification nongkhoro. Hwnkhe chini higher secondary level chwng apply khai paibaikha, combined graduate level ni apply khai paibaikha. Hwnkhe chwng tabuk madhyamik pass ni multitasking non-technical staff ni online apply khainani bagwi chini notification rwkha tini friends song. Hwnkhe chwng apply khainani last date buphuru oborok chwng nailainai friends song. Friends song, chini apply khainani je chini tini 5 tarik February ni simi chini 21 tarik March 2021 jora twi chwng apply khai manai. Hwnkhe friends song, omo wngkha horni 11:30 jora twi apply khai manai friends song. Chwng chini exam wngnai friends song, omo wngkha exam wngnai first computer based examination tier 1 wngnai, omo wngkha 1 tarik July ni simi 20 tarik July o jora exam cholinai. Arpore tier 1 o jara pass wngnai borokni bagwi tier 2 o wngnai descriptive paper bai, omo wngkha 21 November o 2021 o exam wngnai. Hwnkhe friends song, chwng omo to online apply ma khainai. Hwnkhe friends song, jara SSC ni jara higher secondary level je 12 pass ni je graduate level ni je apply khaijak, norokni to registration ID tei password tongo, norok a jaga thangwi login khaikha hwnkhe norok o je multitasking non-technical staff ni apply khaijaknai phainai, je nokni ID o login khlai hapkha hwnkhe no phainai, hwnkhe norok hwnkhe tei khlaina nangya. Hwnkhe jara madhyamik pass simi jara 12 pass ni khaijakya, graduation level ni khaijakya hwnkhe norok kwtal khe, waisa phano khaijakya hwnkhe norok kwtal khe apply ma khainai. Jara madhyamik pass bo jara agi rogo SSC GD, je GD ni khaijak hwnkhe norok a login ID bai norok apply khai manai. Friends song, chini proti bosor no chwng SSC GD bo nongkhornai. Friends song, koyek din swkang no chwng je chini GD ni result wngwi paidrop. Hwnkhe friends song, chwng nainai di chini exam fees rok bwswk nongkhornai. Friends song, o jaga o je chini vacancy hwnkha hwnkhe o jaga o riya kho, tentative vacancy chini SSC o thang hwnkhe chwng mannai tentative vacancy, abo upload khai riya kho friends song, khlai lage ang nokno information ri rwano. Hwnkhe friends song, boyos rok bwswk jora twi exam fees rok bwswk nangnai chwng aborok nainai lainai friends song. Nai tongdi. Friends song, chini oro age limit rijak tongo. Age limit hwnkha hwnkhe chini chwng o jaga o SC ST rok hwnkha hwnkhe oro 18 to 27 hwnkha hwnkhe chwng oro SC ST rok khe 5 year relaxation mankha hwnkhe chwng 32 jora twi ri manai friends song. Hwnkha hwnkhe chini exam fee rok bwswk nangnai aborok chwng nailainai. Friends song, chini application fee hwnkha hwnkhe jara 100 nangnai, jara bwrwi candidate tei SC ST candidate tei ex serviceman rok hwnkhe exam fee ba application fee rwnani nangya friends song. Hwnkha hwnkhe chini last date hwnkhe to chwng 21 March. Aboni bagwi norok aphuru no apply khaidi friends song. Chini exam center wngnai chini Tripura ni bagwi hwnkha hwnkhe friends song naidi. Chini North Eastern region o chwng wngnai exam. Chini Tripura o wngnai Agartala o exam wngnai friends song. Omo wngkha computer bai khe first tier 1 o wngkha hwnkhe computer bai khe exam ma rwnai. Friends song, omo wngkha kaisa chikonsa notification. Friends song, omo rwna thang hwnkhe norok madhyamik pass wngkha hwnkhe no apply khai manai. Friends song, chini essential qualification, education qualification hwnkhe chwng oro rijak matriculation pass wngkha hwnkhe nwngo friends song, madhyamik pass wngkha hwnkhe no chwng ri mannai tei kunu nangya. Friends song, hwnkhe jodi nwng madhyamik pass ni je equivalent hwnkha hwnkhe no nwng ri manai friends song. Madhyamik pass hwnkhe ri manai. Hwnkhe jara apply khaina muchungnai rok khaidi friends song. Hwnkhe aswkno tei Facebook no haino hai hambai.